Gobierno kier ta habri cu Parlamento, pero esey no ta excusa pa e gastonan di gobierno ta mas halto cu loke a presupuesta pa 2013. E minister nobo di Finanzas, Juan David Yrausquin, ta mustra cu esaki ta un situacion indesea y cu no por bira un custumber. Ta spera cu lo trata e presupuesto supletorio di gobierno prome cu fin di siman. Staten di Gobierno ta preparando pa trata e presupuesto supletorio di gobierno. E gabinete ehecutivo ta busca aprobacion di Parlamento pa un serie di gasto cu a surpasa e presupuesto di 2013, na balor di mas cu 60 miyon florin. Pero ta parti di un proceso anual pa inventarisa gasto y entrada y duna un Staten un perfil financiero di gobierno. En todo caso, desde 2009, esaki a bin ta tuma lugar y unda cu Parlamento awor ta haya un bista hopi rapido di realisacion di finanzas publico den un aña. E aña aki esaki ta duna un resultado unda cu tin gastonan mas halto di locual a wordo presupuesta. Mester bisa cu esaki ta algo cu obviamente nos no kier pa continua. Nos no kier pa tin un situacion unda cu bo ta bay den un relacion di gasto mas halto di locual presupuesta. Sin embargo, no ta asina cu e ta algo cu ta extraordinario. E procedura lo duna un impresion transparente na Staten di gastonan di gobierno. E minister ta observa e gastonan publico extra structural den ultimo añanan. Cu den periodo 2002 pa 2008, e sumanan cu a wordo gasta mas di presupuesto ta yega na un averahe di 61 miyon florin pa aña. Dus tur aña, structuralmente, gobiernonan di pais Aruba ta gasta mas di locual ta wordo presupuesta. Sin embargo, contrario na periodo di pasado, awor cu informacion ta wordo na Parlamento inmediatamente. A traves di presupuesto supletorio, Parlamento ta conoce e gastonan adicional di 60 miyon di gobierno. Cuentanan anual tambe ta un instrumento pa duna Staten informacion. Na 2011, cuminsa cu e proceso unda cu Parlamento ta wordo informa segun Constitucion di e cifranan anual di pais Aruba di aña cu a pasa. Nos a cu na 2011 a duna cifranan di 25 aña di pais Aruba, cu nunca antes informacion aki tabata bay pa Parlamento y awor cu si ta wordo duna atrobe. E no ta un excusa, nos no mester haya nos mes den situacion cu nos ta gasta mas di locual nos presupuesta. Pa aña 2014 nos ta bay traha diligentemente for di inicio di aña pa percura cu locual nos presupuesta ta locual ta gastonan cu nos realisa. Minister di Finanzas ta constata cu e nivel di gasto compara cu entrada di gobierno no ta sostenibel riba plazo largo, pero a compromete pa trece cambio. Pero e indole di gastonan extra ta basta varia. Por ehempel, den parti di gasto di personal, gobierno a pone cierto metanan, por ehempel, cu no ta reemplasa ningun persona. Nos tin tambe un inhaalmanoeuvre cu a sucede e aña aki, tin bevordering, dus tin diferente gastonan cu di parti di gobierno a bisa haci intento pa reduci nan, pero den practica nan no a realisa. Esaki ta e realidad awe. Giovanni Müller, Noticia di Nochi. Minister di Finanzas Juan David Yrausquin ta bisa cu e meta di gobierno pa proximo aña ta hopi cla pa loke ta gasto den futuro. Mester reduci esaki compara cu e presupuesto 2013. Ademas, entradanan tambe mester subi compara cu e presupuesto 2013. Esaki ta e presupuesto fiscal cu gobierno ta usando como referencia.